Duni both puɔ̱c kiɛ both kuny puɔ̱c. Dee lar te lɔac kɛ thaa thiaŋ mɛ, ko ci kɔn baŋ a ti ci kɔn kɛ lɛ jek. Lɛr mi cɛk cɛk mi gɔrɔ dee kam community kɛ lew. Nɛy diaal tekɛ North America ɛn walɛ cɛ yɛn diaal ner. Ner dɔ̱diɛn, ɛn dɔ̱diɛn. Kui̱ ram min ca tɔɔn walɛ, ni bi kuäär malä bä kɔn thia bä ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn wän. Lɛrɛ mɛ wëë kä community kɛɛliw. Canɛ tekɛ emergency meeting dɔ̱diɛn mi ci rɔ tok kiɛ jɛn kuay la kam yɛ walɛ. Ɛn i̱ ci kɔn liɛŋ bä tëë min ci tuɔɔk dee wɛdan rɛy cieŋ. Ɛn ɣöö ci gaak cɛ tuɔɔk nyɔk kui̱cɛ dɔ̱diɛn. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn nyuur thi̱n run. Cualɛ yɛn diaal, di̱i̱t wec diaal, cualɛ ŋuɛ̈ni wec diaal. Ɛn ɣöö canɛ ben kɛɛl run kɛ gua̱a̱th mi cikɛ thaar rɛw. Bi duɔl mi cieen ɛmɔ banɛ jɛ ben a tɛn, bi kɔn tin guic kɔn ɛ dee kɔn wä mi ca̱a̱t banɛ kɛ ben ca̱a̱t. Cɛ nɛn ɛ puc ɛnɔ nɛ ci kɔn duɔl kɛ juɔk ɛ ci wä kɛ go̱o̱rɛ jɛ bä nyɔk kɛn walɛ. Banɛ duɔl run kɛ kui̱ community kädan. Nyin kɔn thilɛ niɛn go̱o̱rɛ jɛ ni raan bi ti cuŋä kɛ mɔ bi community dund mɔ kiɛ dhɔr ti thi̱n min bi luäk. Raan ji̱ luäk rɔ kärɔa thil ram bi luäk. Ciɛ mi ti kɔn ro̱o̱l mɛ tɛmɛ kɛ kɔn luäk rɔ kärɔa. Thil ram mi dee mi jiɛɛn mi bi dhɔr mi bi wä luäk. Dhin ɣöö ji̱ luäk rɔ cieŋ mɔ kärɔadu. So min dee lar kɔn ti kɔn kɛ duɔl run kɛ thaar rɛw kɔn Sunday run kɛ thaar rɛw. Ci kɔn a bi lɛ go̱o̱r banɛ jɛ naŋ kä wäär kɛ ɣöö tëë nɛy di la wi̱i̱ a lɛt kɛ run waŋä dɔ̱diɛn bikɛ thil gua̱a̱th kɛ ɣöö dee kɛ niɛn. Please mi ci jɔwdä nɛmɛ mi ci nɛn kiɛ video mɛ ci nɛn. Jiɛc rɔ run kɛ thaar rɛw ku lɔk in kɛ ta̱a̱ kɔn a bi rɛc kɛ jɛ ni wän kä mɛ ŋäc mɔ bi rɛc kɛ jɛ run. Mi kɛn mi tëë ram mi kɛn a ŋa̱c ɛn jɔwdä nɛmɛ ku nyɔk ku nyuak a jɛ ram mi dɔ̱diɛn. Mɛn i̱ jɛ ku bɛ ŋa̱c ti duɔl thi̱n run. Bɛ nyɔk mi luɔc jɛ. Community Gaa-jaak kɛɛliw tin te kä North America guamɛ. Cualɛ yɛ irun ci board cɛ yɛ cɔl banɛ duɔl irun kɛ thaar rɛw. Cäŋɛ jɛ da̱ŋ rɛw, cäŋɛ jɛ da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bädäk kä pay rɛw. Banɛ duɔl irun kɛ thaar rɛw. Please mi ci jɔw mɛ mi ci jek ku lɔk in on time. Banɛ yɛ lɛl kɛ lat dee caŋ i̱ ram mi ci ben kɛ nhiam ji̱ ram mi baŋ nhiam bikɛ jek. Ram mi ben kɛ jak ɔ baŋ dee jak bikɛ jek. Kä dee la lɛr inɔnɔ nɛ mi ciɛ nɛ mɛ ɛ kɔn ci lɛ piɛŋ piny cikɛ tëë kɔn ŋa piɛŋ piny ni wän. Please jiɛc rɔ banɛ kä duɔl bi kɔn mi dee kɔn mi guic kɛ kui̱ dhɔran bi kɔn mi jek. Mi dee lar yɛ ɛn agenda dan ɛn banɛ bi lat run bi kɔn mi jek kä meeting. Ɛ jɛn dee kam yɛ mi ciɛ nɛ mɔ ɛn gatdun kiɛ dämandun ni both kuny. Ɛ jɛn dee lar yɛ ɛ wi̱cdu ci ruec kiɛ duɔl run. Cäŋ mi kan ma lɔk rin, please lɔk in kɛ bi wä jek rɛc. Bi kuäär malä bɛ yɛ poth ɛn ni banɛ niɛn kɛ mal banɛ jek run kɛ gua̱a̱ mi ciek kɛ thaar rɛw. And thank you very much. Bi puɔth Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ.